Hello, paidbah. Tu toh last u pynbait ya kani welding, kani welding kawi ni, dang sah sa le soo tylli welding. Dang kani u dam chwa, ya u wan chawit. Mut na mo de. Ba ban se de toh du. Lai ke ma, ya, rap em tang ka du de. Tha ya kam lai na de spak na dar. Ya, kita ya bait. Ni le, itu em. Katæ la tylli de welding yang kata di, ni, la soo tylli de welding katæ. Tæ u sah sa ar tylli, betul dah si ya, Iwan. Le je de yo Iwan tu. Bye bye. Complete. Bye, wah. Tu complete. Ana wi da dep dang tu di, ana tu welding dang yo. Noi ni tem le sundrum. Tu le dep, tu le dep. Tu complete. Tæ da cha tra. Oi! Debi! Ti chru gup cha na. Liar le biong. Ha? Liar le biong. Liar le biong. Ti chru gup cha na. Ini u. Dep ne wi u bam jai. Sa sa wi tæ liwan na chim ku. Tat sa wa na sa ar tylli. Ta ar tylli stai. Wa na sna na waro. Tu de pele tylli complete. Hello, morning guys. Speed dep da si pai boli. Speed dep da si pai boli. Ar steng. Hah? Yo, mo. Pia, mam tæ le lai bai. Pai boli. Pai boli di sai. Di sai. Di sai kre. Oh ya, di sai phi tæ phi dukan na tu. Ya phi yong, ya phi tæ phi. Kre. Cha kedong ade. Tungar jodi de kana du, sari jek ha. Sorkar ha seng aru, aru mo seng. Chicken fried rice, chicken roll. Jamdor de na. Oh. Terus juice biar laku apa libam pila bam de ba. Paidbah katæ, yow bam jasngi. 2 baje bam jasngi katæ. Dan bam wor ore bam jasngi lu do. Bam jasngi shai chrong yung do. I dor jam dum. I dor. Alu. Ala. Ala, bait mana sngi. Sek ke sek. Tang, am iyo hiar BP le, le ong ngam la sdik. Tem e surum ne bang de bang bam ja le to hiar BP ka. Nga le bait ba ayu phi khuso sa. Heitu thaw rep wa heitu su mih nu ko. Yo nong. Yo nong, khoso se nga, nga khoso bam. Ko Pnar. Duwai su sirau. Amen. Dam ni ten da yo bam tu. Baik, khoso uni su ko rep ah. Pliah pha ko le. Ni bor. Tiar tar da blang. Tu sa song liwan. Ni hup le da dep pyndait. Dep nei tæ wan. Sa u le wei. Hoi ma semen, pyndait tu. Hoi ma semen. Hoi ma semen. Oi. Tur pdep dai huma. Ngoro de.